La clochette. Oh, combien l'homme est inconstant, divers, faible, léger, tenant mal sa parole. J'avais juré hautement en mes vers de renoncer à tout conte frivole. Et quand jurer? C'est ce qui me confond. Depuis 2 jours, j'ai fait cette promesse. Puis, fiez-vous à rimeur qui répond d'un seul moment. Dieu ne fit la sagesse pour les cerveaux qui hantent les 9 sœurs. Trop bien ont-ils quelque art qui vous peut plaire, quelque jargon plein d'assez de douceur. Mais d'être sûr, ce n'est là leur affaire. Si me faut-il trouver, n'en fut-il point, tempérament pour accorder ce point, et supposer que, quant à la matière, j'eusse failli, du moins pourrais-je pas le réparer par la forme. En tout cas, voyons ceci. Vous saurez que naguère, dans la Touraine, un jeune bachelier, interprétez ce mot à votre guise, l'usage en fut autrefois familier pour dire ceux qui n'ont la barbe grise. Or ce sont suppôts de Sainte-Église. Le nôtre soit, sans plus, un jouvenceau qui, dans les prés, sur le bord d'un ruisseau, vous cajolait la jeune bachelette, aux blanches dents, aux pieds nus, aux corps gens, pendant qu'Io, portant une clochette, aux environs allait l'herbe mangeant. Notre galant vous lorgne une fillette, de celle-là que je viens d'exprimer. Le malheur fut qu'elle était trop jeunette et d'âge encore incapable d'aimer. Non qu'à 13 ans on y soit inhabile. Même les lois ont avancé ce temps. Les lois songeaient aux personnes de ville, bien que l'amour semble né pour les champs. Le bachelier déploya sa science. Ce fut en vain. Le peu d'expérience, l'humeur farouche, ou bien la version où tous les 3 firent que la bergère, pour qui l'amour était langue étrangère, répondit mal à tant de passion. Que fit l'amant, croyant tout artifice libre en amour? Sur le rai de la nuit, le compagnon détourne une génisse de ce bétail par la fille conduit. Le demeurant, non compté par la belle, jeunesse n'a les soins qui sont requis, prit aussitôt le chemin du logis. Sa mère, étant moins oublieuse qu'elle, vit qu'il manquait une pièce au troupeau. Dieu sait la vie, elle tend Isabeau, vous la renvoie, et la jeune pucelle s'en va pleurant, et demande aux échos si pas un d'eux ne sait nulle nouvelle de celle-là, dont le drôle, à propos, avait d'abord étoupé la clochette. Puis il la prit, et, la faisant sonner, il se fit suivre, et tant que la fillette, au fond d'un bois, se laissa détourner. Jugez, lecteur, quelle fut sa surprise quand elle ouït la voix de son amant. « Belle, dit-il, toute chose est permise pour se tirer de l'amoureux tourment. » À ce discours, la fille, tout en transe, remplie de cris, ces lieux peu fréquentés. Nul n'accourut. « Ô belle, évitez le fond des bois et leur vaste silence. »